Nyob zoo cov phooj ywg nej, sawv daws nrog kuv pais de ntsis taub los noj tshais nawb. Hnub no tsis muaj dab tsi noj tshais, yuav tuaj mus de ntsis taub los noj tshais na, de nram teb pob kws na. Peb nyob teb chaws no ces tshaib plab tshaj na cov phooj ywg. Nej sawv daws nrog kuv pais de ntsis taub los peb noj tshais na. Tshaib plab tshaj plaws, peb nyob teb chaws no ces lub caij no ces noj ntsis taub thiab noj ntsis xwb kuab thiab noj kaus xyoob xwb na. Dhau lub caij no tod ces yog muaj sij hawm ces pais ua teb zaub, cog zaub iab cog taum lag noj xwb na. Peb nyob teb chaws no peb txom nyem kawg na, peb txom nyem kawg, peb khwv nyiaj ib hnub no los txog yuav tau ib lus nqaij xwb, yog tias yus muaj mob lawm ces los txog ces yus twb muab nyiaj yuav tshuaj noj xwb thiab, twb yuav tsis tau nqaij noj na. Ib hnub no yog tau 5 duas tawm xwb na, pais ua zog na. Tab sis yog hais tias yus tsis muaj ib tug phooj ywg zoo, lawv twb tseem tsis qhia yus hais tias hnub no peb yuav mus ua zog no thiab na. Lawv mus ua zog lawv tseem sib ntxhi xwb na. No peb ces tsis muaj dab tsi noj ces niaj hnub noj ntsis xwb kuab thiab niaj hnub noj ntsis taub xwb na. Ob peb hnub no peb cov pob kws no loj thiab, xyoo no peb laib cog pob kws lig lig peb twb tsis tau laib pob kws noj na. Txhia xyoo lub caij no mas peb twb tau tau pob kws noj na, tab sis xyoo no tsis laib pob kws noj na, xyoo no na. Xyoo no peb teb chaws no tsis muaj ntuj nag, tsis laib pob kws noj. Twb yog lub 7 hli, txhia xyoo mas lub 7 hli xiab peb xiab plaub xwb peb twb tuaj cog na, tab sis xyoo no ces twb yog lub, tsheb no txhia xyoo lub 6 hli xiab peb xiab plaub xwb na peb twb tuaj cog na. De ntsis taub na, ho xyoo no twb yog lub 7 hli xiab tsib xiab rau peb mam tuaj cog na, tab sis mas lawv ib txhia tsis khoom ces lawv tsis tuaj ua laj kab na. Tsis tuaj ua laj kab ces nyuj muab peb cov pob kws noj tag ces tsam no peb cov pob kws nyuam qhuav luaj no xwb na. Nyuam qhuav luaj no. Tej qhov zoo zoo kuv pais hauv nyuam qhuav txij kuv duav, tej qhov tsis zoo ces pais hauv ces nyuam qhuav txij li yus ib nta ncej puab xwb na. Ntuj los los nag ntsis taub los los av thiab. Puas pom xyoo no muaj muaj kab noj pob kws, muaj muaj kab noj pob kws. Tej pob kws no ces kab muab noj tag li na. Muaj muaj kab noj pob kws mas yuav tshuaj tua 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 los twb tseem noj qees na. Ob hnub no mas pob kws rov qab fab heev. Pob kws zoo kawg thiab na. Yog txhob muaj kab noj thiab yog cog laib ntxov no tej zaum yuav zoo thiab. Tej zaub yus tseb tseb rau hauv no ces niam kab dev muab muab noj tag li. Saib na, peb cov pob kws yog cov no na, txij duav tag lawm tab sis kab noj heev dhau na. Kab mas noj tiag tiag li. Xyov ua cas tau ob xyoo no Lub ntuj txawv txawv na, yus ua tej no los yus lawb loo peev ntau ntau tag zog, muab xav txog ces tsis xav ua li na. Muab xav txog ces yeej xav hais tias kav liam, mam rho nyiaj yuav xwb. Tab sis mas ho xav hais tias yuav rho nyiaj yuav tsam lub sij hawm yus tsis muaj nyiaj yuav tsis tau thiab thiaj li lam ua na. Ua no los yeej loo peev tag ntau kawg lawm thiab, vim qhov tias peb xauj nplog cov av no twb ib lais ib xees tawm, ces peb tuaj cog cov pob kws no los kab noj heev npaum li no na. Kab noj heev npaum no peb twb tseem yuav tshuaj tuaj tua. Ib lais no peb yuav ib daim tshuaj yog 50 phav tuaj tua tag ib lais xwb. Qhov no wb nyuam qhuav tua ib lwm xwb na, wb nyuam qhuav tua ib lwm xwb es cov pob kws kuj loj li no lawm, tab sis yog muaj nyiaj ces tseem yuav tua lwm thib ob na. Tab sis tsis muaj nyiaj li lawm xyov yuav ua cas. Tej qhov zoo zoo no ces txij nkaus kuv hauv siab na. Yog hais tias nyuj txhob noj ces siab tshaj no na. Ntsis taub mos tiag tiag thiab. Ntsis taub mos kawg li na. Tab sis kab noj pob kws kawg li thiab xyov ua cas lawm. Cov phooj ywg, cas peb ua neeg nyob peb yuav ntshaw txhua yam li os. Ntshaw txhua yam li no thiaj khwv tag npaum no na. Tej pob kws no zoo no na. Fab kawg li. Xyov lawv rov qab tuaj ua ib lwm. Fab tiag tiag. Tej qhov zoo los nws kuj zoo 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 zoo, tej qhov tsis zoo nws kuj tsis zoo thiab. Yog tej tug lawv tsis paub ces lawv hais tias peb cov Hmoob Nplog lawv peb tsis khwv thiaj li txom nyem no, tab sis muab hais los peb khwv kawg thiab os. Peb nyob teb chaws no ib leeg yuav tsum muaj ib qho teb pob kws li no, ib leeg yuav tsum muaj ib qho teb xwb kuab, ib leeg yuav tsum muaj ib qho teb qos mas thiaj li na. Ib yim neeg twg yog tsis muaj teb qos, tsis muaj teb xwb kuab, tsis muaj teb pob kws li no ces yeej tsis tshua es ua noj haus, yeej tsis tshua es no txaus noj na, vim qhov tias muaj tsawg kis nyiaj los muab yuav noj tag, muaj tsawg kis nyiaj los muab yuav pob kws pub qaib pub os tag xwb. Ces yuav tsum tau muaj ib leeg ib tauv teb pob kws li no, ib leeg ib tauv teb xwb kuab, ib leeg ib tauv teb qos kom thiaj li na. De tau cov ntsis taub npaum no na, de tau kuv lub kawm es kuv niaj hnub ev no ib kawg li no na. Yuav coj mus ua noj tshais na. Tab sis tu siab tsis muaj kiav nqaij los xyov, yog muaj ib co kiav nqaij tawg tawg paj los xyov mas ntshe ntxim qab kawg thiab na. De puv kawm lawm wb yuav pais tsev na. Yuav pais tsev, yuav pais ua tshais noj na. Yuav pais ua tshais noj, yuav pais lwm yam na. Kuv li txij nkaus ntawm tus kwj deg no. Txij tus kwj deg no na, mus no saud na. Cov ntawm no yog pob kws nplaum na. Txog pem tus ntoo tsa tsa no los no yog pob kws nplaum. Kuv li tag nrho qhov ntawm no pais rau pem na. Pais no pub tom qhov pas tas kuv thaij thaij na. Cov pob kws nplaum no yog pob kws nplaum, pob kws Suav xwb na. Tam sim no peb tsis cog pob kws Hmoob lawm, peb cog pob kws Suav xwb na.